Governu Timor-Leste halo kooperasaun akordu ho governu Malázia kona-ba área defeza nian. Bazeia ba projetu ne'ebé aprezenta husi Ministru Defeza, Konsellu Ministru delibera hodi ratifika akordu kooperasaun di'ak iha área defeza entre governu Malázia no Timor-Leste, tersa-feira ne'e iha Palácio do Governo Dili. Portantu, objetivu prinsipál husi akordu ne'e maka atu hametin relasaun bilaterais iha área militár, liuhusi diálogu polítika estratéjiku regulár, fahe informasaun no esperiénsia sira, interkámbiu fiskál, no formasaun téknika, inklui hala'o ezersísiu hamutuk, no kooperasaun iha área siénsia, teknolojia no indústria defeza nian. Iha dokumentu ne'e mós rekoñese knaar Malázia nian nu'udar parseiru defeza ne'ebé konfiavel, dezde restaurasaun independénsia ne'ebé reafirma kompromisu husi governu rua ne'e promove pás, seguransa no estabilidade rejionál iha ámbitu ASEAN ba Timor-Leste sai membru plenu direitu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.